Abo khoki tabuk o kokok khe thwi thangano. Oro loge loge paisa tei rok swngnai rang kha. Ya. Ang swngnai tongdi. Iko, bubo, agino, kudo, kotor bani ne. Kahama sapo ang abai khara ba tiri tongo bari rogo. Tikhlai mala bemu. Tang sidi do. Tang sidi do. Hor sundi, hor sukak tongdi, oja. Obo mobile rogo nuknai jat TV rogo. Hor sukagwi tongdi tengo. Kombai rogo twi rwgwi re. Balting tula. O ration mai ma bahai khe. Song tongo. Thik ase, phiya. Sagwi tong, thik ase, sagwi tongo. Sago darano ste, sagna nango. Ja. Abo kaisa mukumu hai wngkha ta, olo rogo, olo rogo nukha ta, aphuru chwng mamui songmani. Sombar khe. Phaini se sokoi kule. Sombar rok bo phaini. Sombar rok. Ni ama hani pun kirtono tam jan bekari sombar rok tabui se. Ang bai na kata, norok khorang kisa khaima mase rang 5-6 hajar tak nang tam. Abo tongkho. Paijak da tongnai sido mwkhwini bagwi. Majon to. Majon. Paijak ni sobo. Oh, wngmano hwnkhe. Elaichi bai. Ha, ini ko. Tam dara bo? Omo mwkhwi. Mwkhwi, tuma mwkhwi? Tomato mwkhwi. Oh. Wngkhe obo khe dal ta na? Abo dal tabuk wngwi tongo. Omo mwkhwi kismis rijak. Oh. Abo phatok mwkhwi hwnkhe bo. Abo bo ba bung soya suda. Asol phatok mwkhwi ta. Phantok mwkhwi na? Mwta mama, tamo hwno? Mangso songnai. Oh. Wak bahan. Oh, dara. Yang dara songkhe puri selai. kwrwi kha ro, mane. Oh, chadi kumui. Tara na sibe.